Kardom donmarlitum. Pini abangke dak Chilithai kebai penap chili kevari pu donmarlitum, lasi dak Chilithai bai pulo ke. Dak lo kebai adim ke penap varpo pulo, pini abangke May 30 lo, penap 31, May 31 penapsi chili varpo pulo. Pini pen bai lapo anke penap abangke chili kevarpo pulo donmarlitum. Bangtum var lap lo. Cho dak ta varlo. Ho dak ta var lap lo donmarlitum, pana duita var lap lo. Kevar tangsi lo, nelitum abang dak ke keder dunlo ja. Sitame penap abang varpo pulo nelitum ta. Penap abangke Deobar. Deobar ansi varpo pulo, May 31 arnisi varpo. Penap dak aphrang pen 4 baji lo methurpo vardetpo, dura anthi avedet mati diya. Selom teng ghonta 2 banta choi. Si penap dak chili varpo penap dak lo donmarlitum. Nanglitum chili var lap lo ma donmarlitum? Nelitum penapsi var cheng na. Arni ta chili dali. Sap derchel neli bai punat kebai dam dokok tho masi dak abangke derchel. Seta chok he. Chiklo dokok mati di. Si chok bai me thangte lomsveji. Tora bihekpo. Dak lo bai donmarlitum. Tangte donmarlitum de ha. Man kebai ta malom sana paklang pa de donmarlitum.